Avannamut sanilitsinnit aallakaatitassiat 43-ssaat aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut Islandimi aappariit Kristjana Arnarsdóttir aamma Snorri Guðvandarson oqaluffinnik qalipaanermik immikkut piukkunnarsarsimasut qalipaasut alakkartilaassavagut. Fljótsdalip ilorpiaani katersugaasivik soqutiginartoq. Opbygdasistræde inuilaarsuarmut katersugaasivik. Steinrimur Karlssonip nuliatalu Anna Björkip ingerlataat aallartissavarput. Kalaallit Nunaanni Qeqertarsuarmi Arctic Stationip Københavns Universitetip ingerlatarisaa 1906-imi naasorsiup Morten Porsilip pilersitaa alakkartissavarput. Atuakkanillu atuartarneq sammilaassallutigu. Innst í Fljótsdal er Óbyggðasetrið, ótrúlega merkilegt safn sem Steingrímur Karlsson, sem oftast er kallaður Denni, rekur ásamt konu sinni, Örnu Björgu. Óbyggðasetrið er svona, við erum, lítum okkur sem svona, viljum vera svona miðstöð sem er með fjölbreytta starfsemi. Við erum með safn sem fjallar um sögu óbyggðanna sem við settum upp svona lifandi hátt með alls konar leikmyndum og hljóðum og reyna að spila svolítið á skynfærin hjá fólki og erum með gistingu sem er svona gisting á safni þema, þannig að í rauninni viljum við hafa upplifunina svona heildarupplifun, þannig að hvort sem þú ferð á veitingastaðinn okkar þar sem við eldum fyrir framan gesti eða sefur í herbergjunum eða þú sleppur ekki einu sinni þó þú ferð á klósettið, það er meira að segja eitthvað sem að tengist upplifun og sýningu. Og já, og svo erum við náttúrulega með hestaferðir, gönguferðir, fjallahjólaferðir og alls konar viðburði. Alltaf, og staðsetningin okkar er náttúrulega, við erum hérna innsta byggðabólin í Afdal, þannig að bakgarðarnir okkar eru stærstu óbyggðir í Norður-Evrópu og náttúrulega ótrúlega fallegt og veðursælt svæði og Já, það er fallegt í Fljótsdal. En er Óbyggðasetrið í fullum rekstri allt árið um kring eða rétt yfir sumarið? Við erum að reka þetta allt árið, það er náttúrulega ekki jafn mikið opið um veturinn, samt sem áður, af því að það er svo veðursælt hérna þá, og snjólegt, þá getum við haft opið, við erum með hestaleiguna opið allt árið og það er hægt að komast á hvernig bíl sem er hérna allt árið og erum líka að vinna svolítið í því að lengja tímabilið. Við viljum ekkert vera staður sem að er bara örtröð alla daga, heldur viljum við að þetta sé svona jafnt og þétt og fólk fái þá svona þægilegri og meiri ekta upplifun. Og Denna er mikið í mun að upplifun sé alla staði sem best fyrir gesti, en hann er ekki einn á bak við hugmyndina að Óbyggðasetrinu. Sko, þetta er hugmynd sem fæddist hjá mér og konunni minni, Örnu Björgu, og hún er sagnfræðingur og menningarmiðlari og ég er kvikmyndagerðarmaður og er hérna ættaður úr dalnum og þannig að það svo sem passaði ágætlega saman, af því að við erum að reyna að setja þetta líka upp svona sjónrænt. Sem kvikmyndagerðarmaður finnst mér ég eiginlega bara vera að gera sömu vinnuna, svona starfsfólkið er eiginlega bara eins og leikararnir sem elda fyrir framan gesti og í öllum ferðunum okkar erum við að miðla. Þú veist, fólk fær, þó fer í 3 tíma reiðtúr, þá fær það samt að kynnast ýmsu og starfsfólkið okkar, svona 10 manns, þú veist, það þarf alltaf að þekkja svæðið og náttúruna, geta sagt sögur og miðlað á lifandi hátt. Þannig að þetta er svona eins og þú segir, svona heildarupplifun. Já, það er svona takmarkið og það virðist vera að skila sér svona í kommentunum frá gestunum. Og við fengum Denna til að rölta með okkur í sýningarrýmið. Þetta er móttökurými sýningarinnar, er það ekki? Þetta gólf vekur athygli mína. Geturðu sagt mér aðeins frá því? Já, þetta, hérna, fengum við algjöran snilling, leikmyndamálarkunningja minn, til þess að mála eitt af gömlu herráðskortunum. Og hann var danski herinn sem mældi upp fyrstu alvöru kortin á Íslandi og máluðu um svæði hérna og það er mjög gaman, þetta bæði svona skreytir og svo hefur þetta líka bara, hérna er maður oft að útskýra fyrir fólki hvað það getur gert á hálendinu. Og það eru margar perlur á kortinu sem eru í næsta nágrenni við Óbyggðasetrið, svo sem Eyjabakkar, Snæfell, auk ótrúlegs fjölda fossa sem auðvelt er að skoða. Og ég rak augun í græjur sem vöktu athygli mína. Þetta er búið að vera mikið dund í eitt og hálft ár. Þetta er bara, teiknaði þetta fyrst upp í tölvu og svo fékk ég mjög gott fólk með mér til að lóða og græja og skera út og þetta er í rauninni, okkur fannst ekki passa að vera með einhverja tölvu sem við hengjum framan á fólk, þannig að þetta er svona svolítið dulbúið í svona viðarkassa og tók upp fjölda radda til þess að þetta sé fjölbreytt og það eru hljóðeffektar og tónlist með og svona, þannig að í hverju atriði í sýningunni þá er þetta svona upplifun líka með gegnum hljóðið og ólíkar raddir og Þetta leiðir mann áfram í rauninni í gegnum sýninguna? Já, svona áttaviti hérna, þetta er svona, það hafa verið að finna svona gamaldags takka einnig í Þýskalandi, annað í Bretlandi og áttavita frá Kína og þannig. Þetta er búið að vera mikið möndl og mjög skemmtilegt verkefni og gaman hvað gestir eru ánægðir með þetta. Já, það vantar ekki hugvitið á þessum bænum. Og sýningin er í alla staði útpæld og skemmtilega uppsett. Leynast víða í jöklum landsins og hafa kostað margan manninn lífið. Áður fyrr var gæsum smalað í sárum í hlaðnar réttir til slátrunar. Sumar stórar vörður kölluðust beinakellingar. Hér erum við komnir á efri hæðina og þetta er hvað, segirðu? Hérna endursmíðum við svona baðstofu í stækkaðri mynd og erum hérna, fólk hefur nú stækkað og ekki hægt að bjóða gestum upp á baðstofustærðina eins og hún var, þannig að við reynum að hafa þetta eins ekta og hægt er, felum rafmagnið hérna í gömlu olíuluktunum og ég handdúkkaði hvern einasta nagla hérna til þess að gera þá rétt í forminu og gluggarnir allir handsmíðaðir með gamla kittinu og svo vilja ferðamenn alltaf hafa myndavél og síma til að hlaða náttúrulega, þannig að þá þurfum við að fela það hér. Kannast við það. Og þetta tekur hvað, hversu marga gesti? Sko, þetta er svolítið óhefðbundin uppsetning hérna með þessum borðum núna, því að við vorum með hóp hérna frá lúxusferðaskrifstofu í fimm og hálfs tíma matarupplifunarferð, þannig að þau fengu ákveðna rétti í baðstofunni og uppi í reykkofa fengu þau bita af hangikjöti og niðri í gamla bæ annað úr búrinu og svona, þannig að þetta var svona sambland af sögu og matarupplifun sem gekk mjög vel. Af því við hönnuðum þetta í rauninni þannig að rúmin, þetta rúm hér er tvöfalt og þetta einfalt. Þau geta í rauninni öll smellst út og inn og skellum þá upp þessum gamaldags borðum ef það eru einhverjar veislur eða handverksnámskeið eða viðburðir. Þannig að það gefur þessu rými mikla möguleika. KK var hérna með rúmlega 100 manna tónleika einu sinni. Ok. Svo með lokrekkjur hérna í endanum og erum bara með góðar dýnur og sængur alls staðar, en svona hafa upplifunina svona eins rétta og hægt er miðað við hvernig gamli tíminn var. Atuakkanik atuaraanni nunarsuarmi pissutsinut paasinnittariaaseq allanngortarpoq. Keith Oakley, professor University of Toronto-meersoq, misissuinermini paasisaasa tamanna ilagivaat, atuarnermi eqqarsaatigineqaratsimi assinik pilersitsisuusisarpugut, taamaalilluni qaratsap immikkoortui assigiinngitsut ataatsikkut sulilersarput. Eqqaamasaaseq, paasinnittaaseq nutaaliorsinnaanerlu ataatsikkut sulilersarput. Atuagarlu imaqarluarluni piffinnik tipinik assigisaanillu oqaluttuat piviusuusaartinniarlugit imaqarpat, oqaluttuallu ingerlanerani pisoqaqattaarpat ingerlaartunik, takorluuilersinnaasarpugut atuakkap imaaq qanoq ingerlasimanersoq, assiliartalersorlugulusooq illugu. Tamanna qaratsami allannguisarpoq paasinnittariaatsimik ilisimatuussusermillu. Carl Nielsen Aasiammiupulaarpara, Kaalilu atuakkanik atuartuartuuvoq. Ataatakkut, ataataga atuartorujuugami. Ataataga takunikuuvoq assut. Ataataga akunnaamikkallaarta atuakkat nassummisaaramigit ataatama. Taamaattumik immaqa taamatut isigisaqariarama aamma. Immikkuuneqaleratta taamatut aamma atuarneq ingerlappara. Inuusuttuugamilu umiartortuunermi nalaani atuassalluni nuannarisarsimavaa. Atuakkat nuannarinerusarpakka qanga piniartut, piniarnelersaarutit, oqaluttuartut piniarnermik. Tassa soqutigisorivakka. Ole Brandts atuakkiai. Atuakkiarisai assut sammisarpakka taakku. Averornajorpakka tangaqattaaraluarakkilluunniit nuannarisarpakka. Nuannarisartorujuuakka. Aamma makkua allat sooq Manu Larsenikkut atuakkiai. Tamakku aamma tassami atuakkat soqutigisorujuugakkit takkuttut. Nuannarisarpakka. Kaali atuakkanik atorniartarfimmut atorniartarpoq namminerlu atuagaatitik atuartarlugit. Tassa aajuna Tulluartoq, aajuna Qooqa, aajuna avataasiortut taakku. Una nisarnersuinngooq Savalimmiuni taakku nisarnalerisartorsuit. Aajuna aamma Otto Sandgreen atuakkiaa Qivittoqarpoq. Una atuagannguaq aamma Qeqertap Paalineq Qorsooqqissitaat. Taanna assut nuannerpoq aamma atuagannguaq. Sumut tunngagami taanna? Umiartornermi soorlu. Umiartornermut tunnganeruvoq. Qangarsuaq. Qangarsuusimasut tamakkua atuakkiortartut immaqa sumi pissarsiarisimanera naluara. Aajuna Piitaralak, Piitaralak nuannerpoq. Ole Brandtip atuakkiaa. Kaali atuartalerami allaasitoqqamik atuartalerpoq. Allattaasitaarluta takkummat. Uunga allattariatsimut nutaamut pulaqqaaratta assut taakku allattariatsip nutaaq atulermat. Ilaanni pattuarisartorujuuara kisianni aamma ilikkagassammi ilikkarpara. Taamatut ukua allattaasitoqqat atornerusaarakku, taanna atuarlugu nuannaarnerusaarakku. Kisianni aamma ajunngilaq. Ilikkarlugu. Atuakkanuuna malinnalluni aamma soqutiginartupilorujussuaq. Sualummik tamakku nangeqattaartut, uanga atorneqartarpakka nangeqattaartut, en, to, tre-kkaartut soorlu taamatut. Taamaattunut assut nuannerpoq atuakkat malinnaaffigalugit. Soqutiginartorujuupput. Atuakkanillu atorniartarfimmut atorniartarpoq. Ukua imaattoq atorniartarfimmut atukkakka. Kingulliit. Qanoq atorniakkulatigisarpit? Tassa atuakkat kutertiutigalugu atorniartarpunga taakku. Apeqqutaalluni qanoq soorlu ilaanni atuakkat pingasut, ilaanni marluk. Qanoq naalertortigilerikka apeqqutaalluni naaggakkit takunnartarpunga. Aasianni atuakkanik atorniartarfik atuakkanik atuagassianillu atorniarfiusarpoq, tusarnaagassianik atorniarfiulluni, qarasaasianik internetsimik atuakkanik atorniarfimmi atuisinnaalluni. Taava aamma taakku saniatigut, soorlu anaananngorlaat naalungiartut aamma atortarpaatigut isersimaarfigalugu, ataatsimoorfigalugu allatulluunniit atortarpaat. Assersuutigalugu aamma atuakkiortut imaluunniit atuakkiorsimasut aamma atorsinnaavaatigut saqqummiillutik, atorniartarfiup iluani. Tamakkununnga aamma periarfissaq ammavoq. Suu. Er Vallakirkja í Svarfaðardal. Hún var byggð árið 1861 og er því elsta kirkjan í dalnum. Hún er úr timbri og turnlaus eins og hinar gömlu kirkjur dalsins. Hjónin Kristjana Agnarsdóttir og Snorri Guðvarðarson hafa sérhæft sig í að mála kirkjur og þegar okkur á N4 bar að garði var Snorri einmitt að mála Vallakirkju að utan. Snorri, það er bara áfram sami litur. Já, já, þetta er sko liturinn sem að hefur verið, það er í honum bæði náttúrulega okkurgult, alveg slatti af okkurgulu, og svo er örlítill grænn tónn, og svona fyrir þá sem að eru að pæla í kannski litanúmerum, þá heitir hann S1002. En sem sagt að ég mála svona gamla kirkju sem viðurinn er þetta gamall, þetta er sem sagt fyrst og fremst þá er verið að fegra útlitið, já, en líka að vernda viðinn. Það er líka verið að vernda viðinn, sko. Reyna að halda þessu öllu um leið og sem sagt þessi ytri húð er orðin léleg, þá náttúrulega bara heldur innra byrðið áfram að bara fer að skemmast, sko. En það er reyndar, það er eitt annað líka sem að munar ansi miklu fyrir kirkjurnar. Það er að núna í seinni tíð þá er sko farið að hafa hita í þeim allt árið. Og það munar miklu? Það munar alveg gríðarlega miklu. Þá, þú finnur ekki lengur svona sagga eða fúkalykt þegar þú kemur inn, nema á einstöku stað. Og það bara gefur byggingunni miklu meiri lífsmöguleika, sko. En þú og kona þín sem, já, að þið sérhæfið ykkur í að, já, mála gömul hús og sérstaklega kirkjur. Já, já. Kirkjurnar, sko, sem að ég hef komið að, ég byrjaði nú töluvert löngu á undan henni. Þó hún er orðin málari núna, sko, fyrir þó nokkrum árum. En kirkjurnar í heild eru komnar yfir 50. bara kirkjurnar. Og síðan eru, sko, torfbæir eins og bara til dæmis Laufás hérna, Burstarfell, Selí í Skaftafelli, og þetta er svona bara út um allt. Grenjast það. Sumarið fer væntanlega mikið í að mála úti og svo er innivinnan yfir veturinn hjá ykkur. Nákvæmlega. Það er akkúrat þannig, sko. Eigum við að kíkja aðeins inn í kirkjuna? Já. Það er spennandi. Snorri, þetta hefur nú verið töluvert stór kirkja, er það ekki, á sínum tíma frá 1861? Jú, hún hefur verið það. Hún er ennþá alveg þokkalega stór, sko. Já, já, já. Hvað er það sem að einkennir þessa kirkju? Það er mikið skraut hérna inni. Já, það er kannski fyrst og fremst það að hún er ansi mikið skreytt og það er sem sagt viðarmálun eins og bara hérna á þessari hurð sem við vorum að koma inn um. Og síðan á öllum bekkjunum og veggjunum. Það er bara eins og henni hafi verið dýft í svona bað, eins og súkkulaði eða eitthvað þannig. Þú ert að mála hana að utan núna í sumar, en þú ert búinn að mála þessa kirkju að innan oftar en einu sinni. Já, tvisvar. Já. Sitt hvorum megin við bruna. Já, mér þykir alveg ofboðslega vænt um þessa kirkju. Þetta er svona kannski númer eitt að mörgu leyti, þó að þær séu margar sem við höfum bindst góðum böndum, sko. En þessi, sem sagt, viðarmálun, hún krefst mikillar kunnáttu og nákvæmni og natni. Já, hún gerir það. Það eru svo margir sem að, sko, skilja ekki alveg hvað bara viðarmálun er, eins og bara hérna til dæmis á þessum bekk hérna, þessum enda, að sem sagt fyrst er bekkurinn bara ljós, hann er bara grunnaður ljós og síðan ertu með lítinn mjóan pensil og teiknar sem sagt vígindin upp, alveg bara þráð fyrir þráð. Það er mikil vinna. En þessi kirkja til dæmis sem að er friðuð, hversu mikil völd hefur þú sem málari? Það eru væntanlega fleiri sem að koma að ákvarðanatöku, hvernig kirkjan er máluð. Já, já, það eru fleiri. Það er náttúrulega sóknarnefndin sem að sér um kirkjuna, sækir um styrki og allt svoleiðis. En síðan er stóri bakhjarlinn, það er Húsafriðun. Og allt þetta er í náinni samvinnu við Húsafriðun. En að mála eina svona kirkju, þetta er ekki hefðbundin uppmæling eins og hjá mörgum iðnaðarmönnum. Nei, nei, það þýðir ekkert að hugsa þetta svoleiðis. Þetta er bara tímavinna. Og það er sko, oft er tekið fram á, hérna, reikningum frá iðnaðarmönnum ófyrirséð, eitthvað sem er ófyrirséð, og það er hvergi meira en í þessum gömlu friðuðu húsum. En þegar þú ert inni í kirkjum, kannski aleinn dag eftir dag, ertu alltaf einn? Nei, nei, ég er ekkert alltaf einn, sko. Það er alveg fjarri því. En það er svona spurning hvernig félagsskapurinn er, hvort hann er nú yfirleitt samt þessa heims. En ég hef líka marga tónlistarmenn með mér. Það er mjög algengt að ég komi með vögguna með iPodinum og setja hana bara upp á altari og spila eitthvað notalegt, mjúkt og þægilegt. Þar er ágætis félagsskapur. En svo er náttúrulega Kristjana, hún er Kona þín? Kona mín, hún er náttúrulega aðalfélagsskapurinn. Hún er yfirleitt alltaf með mér, sko. Er hægt að segja að þið í raun og veru málið allt saman, þá kannski nema altaristöfluna? Já, það má eiginlega segja það. Við reyndar máluðum allt hitt, sko, marmaralíkið í töflunni og hérna, sko, ef við lokum hérna helmingnum af henni, Bjarni, þú lokar, þá kemur önnur, sem sagt, viðartegund í ljós. Og þetta er líka málað, þetta er bara málað og svo táknmyndir guðspjallamannanna fjögurra. Og þessi kirkja, Vallakirkja, hún er ein af þínum uppáhaldskirkjum, sem sagt. Já, hérna bara leið manni náttúrulega afskaplega vel, alveg mjög lengi og Meiri hluti af fólkinu í sveitinni eru bara vinir fyrir lífstíð. Þetta er góður staður. Arctic Station naasorsioqarfik Qeqertarsuarmi angakkussarfimmi inissisimavoq. Porselip sytteniuteqarneratigut 1906-imi Danmarkip naalagaaffiata pigisaralugu Arctic Station ingerlatilerpaa. 1953-imilu Arctic Station Københavns Universitetip ingerlatarilerpaa, taamanimiilli ukioq kaajallallugu nunap immap silaannaa pissusaanik ilisimatusarnermik ingerlatsiviuvoq. 1906-ip kinguninngua Porselip Qeqertarsuarmi nuna Arctic Stationip inissisimaffia eqqissisimatinngortissimavaa. Angakkussarfik Arctic Stationip inissisimaffia nuna eqqissisitinngortinnikuuaa. Tassa qanittukkut attuarlugu takuara Kalaallit Nunaanni nuna eqqissisitat pisoqaanertaatut taaneqarsimasoq. Tassa 200 hektarit missaaniikkami annertulaarluni. Maani assigiinngitsunik soorlu una laboratoria 1967-imi taanna sananeqarpoq. Aamma pinga videnskabelig leder inigisaa aamma tamatuma missaani sananeqarpoq. Taavalu aamma Arctic Stationimut aamma ilaavoq angallat Porselimik taaguutilik. Allanik pigisaqarpugut soorlu ukiukkut maanga ilisimatusariartartut nunap timaanut aamma soqutiginnittaramik sermersuarmik sulisarlutik. Snescootereqarpugut, snescooterinik angallattarpugut, ilaanni pisariaqartitsigaangatta illoqarfimminngaanniit aamma annerusumik imaluunniit amerlanerusumik atorniartarpugut. Arctic Station naatsumik taallugu tassa ilisimatusarnermut forskningsstationiuvoq. Feltstationi. Tassa ilisimatusariartartut ineqarfiattut taasinnaavarput. Tamaanilu ukioq naallugu ilisimatusartut tikittarput. Og grunden til, at Arktisk Station overhovedet ligger der, hvor den ligger, det Arctic Stationip inissisimaffia tassaniippoq pissutigalugu Kalaallit Nunaata pinngortitaata naasui 85 eqiterussimallutik tamaani pinngortitami annikitsuaqqami nassaassaagamik uani tununni takusinnaasatsinni. Taamaammat ilisimatusartut soqutigisarivaat tamaani sulissallutik inigisaminniik anillakkunik 300 meteri ingerlalaarunik suliffigisinnaasaminnut apuutissapput. Og derfor så kan man også se på området her, at der er rigtig, rigtig meget forskelligt. Tamaanilu sumi tamaani ilisimatusarnermi atortut takuneqarsinnaapput. Piffissamilu tamatumani silaannaap allanngoriartornerani sunniutaasut pinngortitami ataqatigiinneq pinngortitallu Issittumiittut pinngortitami ataqatigiinneranut misissornerani sunniutaasa ilisimalerneri taamaammat soqutigisorujussuuarput silaannaap gassii taassumalu qanoq pisarnera qeriuaannartup masarsuani silaannarmilu aputip qanoq pinngortigisarnera sammillugu maani piffimmi. Og atmosfæren, og vi er meget interesseret i sådan noget som snedække, og vi er meget interesseret i, hvor meget planteproduktion der er i området. Qeqertarsuullu nunataani naasorpassuaqarmat ilisimatuut ilisimatusarfigilluartarpaat. Og grunden til, at det har rigtig mange forskellige planter, er blandt Maani assigiinngitsorpassuarnik naasoqarneranut pissutaavoq makku puilasup erngi, taamaammat Qeqertarsuarmi aamma kuanneqarpoq. Allanik takukulaneq ajukkatsinni taasarparput puilasup ernga kissartoq immaqa ingasattajaarnerugaluarpoq, kissassusaami 2-3 graadiinnaammat. Ukiorli naallugu koorusaartarput, ukiut 60 millionit matuma siorna tamaani qaqqaq innermik anitsisarsimavoq, taamanikkumiilli suli maannamut qaqqat ima kissalaartigipput siallileraangat niittaakkaagallu imeq qaqqamut pulaguni, taava qaqqap iluaneq imeq kissanneqartarpoq, taamaalilluni ukioq naallugu tamaani imeq kissartoq aniarusaartuartarluni. Nok til, at det kan komme ud som sådan noget varmt vand, som kommer hele året. Aggustilu qaammat Schweizimeersup ilisimatusarluni ilinniartup naasut silaannaap kissatsikkiartornera allanngoriartornerani qanoq sunniuttarnersut misissorpai. We are looking on the Inuussutissat naasuni misissortarpagut qanoq imermik tigooraanersut fosfatimillu qanoq neriortarnersut, naasut qanoq fosfateqarnersut imermi, taamaalilluta aggortarpagut paasiniarlugu qanoq akoqartigineri misissorlugit. We took just a square of vegetation that we cut, and we are sorting it per species, and we will have a look at the amount of nitrogen in it, and how much of each species we have to look at the repartition of the species. Silaannaap allanngoriartornerani fosfatip annertussusai assigiinngitsut takusinnaalertarpagut nunami naasunilu, taava misissukkagut fosfatimik akoorlugit silaannaap pissusaata allanngoriartornera sukkatsillugu takusarpagut qanoq sunniuteqassanersoq, taakkulu aallaavigalugit paasisatsinnik iliuuseqartarluta. Vegetation is dealing, how it's doing with that. Tamakkuuppullu ullumikkut takutissinnaasagut Kalaallit Nunatsinniit Islandermiut inuulluaqquakka. Ajunnginniarisi, tullianilu isiginnaarluarisi.